Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, student. How are you today? I hope you always be spirited and keep healthy, and I hope God always bless us. Okay, before we start our study today, let's pray first by saying Bismillahirrahmanirrahim. Okay, don't forget check please your attendance list first. Ibu memberi waktu sampai jam 9 ya buat absennya. Dan sebelum kita belajar pada materi hari ini, Ibu akan mengulas lagi pelajaran yang kita bahas pada minggu lalu. Siapa yang ingat? Apa sih pelajaran kita minggu lalu? Oke, pelajaran kita minggu lalu yaitu tentang biografi. What is biography? Okay, great. Biography is the detailed description or account of a personal life. And what is the types of biography? Okay, great. There are a short biography and long biography. And the last, what is the biography consist of? Okay, great. They are introductory paragraph in supporting details and the last concluding paragraph. Oke, itu tadi materi kita pada minggu lalu. Baik, sekarang kita mulai materi kita pada pagi hari ini. Siapa yang tahu apa materi kita hari ini? Oke, materi kita hari ini yaitu menceritakan kembali cerita di masa lalu. Apa itu? Oke, great. Yaitu tentang recontact. Simak baik-baik penjelasan Ibu ya, dan jangan lupa catat poin yang kalian tidak paham dan nanti kalian tanyakan kepada Ibu di Google Classroom. Simak baik-baik penjelasan Ibu ya. Oke. Recount text. What is recount text? Recount text is a text which retell events or experience in the past. Its purpose is to retell the past events, or to tell the writer's experience, or to entertain the audience. Next, generic structure of recount text. Number 1, orientation, introducing the participants, place, and time. Number 2, events, describing series of events that happened in the past. In the last, reorientation. It is optional, stating personal comments of the writer to the story. Next, the language feature of recount text. They are: number 1, introducing personal participants such as I, my, group, and etc. Number 2, using chronological connection such as then, first, and etc. And number 3, using linking verb such as was, were, saw, heard, and etc. Okay, number 4, using action verb such as look, go, change, and etc. And the last, number 5, using simple past tense. Baik, itu tadi adalah penjelasan Ibu tentang recount text. Baik, di sini Ibu memiliki contoh tentang recount text. Mari kita analisis bersama language feature and generic structure-nya. Ini merupakan teks recount text karena diawali dengan yesterday. Yesterday itu udah jelas adverb of time-nya, and my family and I ini adalah partisipannya, dan the zoo ini adalah adverb of place-nya. Ada could, when, by, when, saw, dan masih banyak lagi yang Ibu kasih warna abu-abu. Ini adalah bentuk dari action verb atau kata kerja.
Dan semua kalimat di sini menggunakan kalimat past tense seperti when. Dan when, after, before, during ini adalah conjunction. Dan pada paragraf pertama orientation. Dan paragraf kedua dan seterusnya yang berwarna merah ini menjelaskan tentang kegiatan-kegiatan yang dilakukan. Maka ini disebut dengan events. Dan yang terakhir ada kesannya tired but happy. Dan paragraf terakhir ini disebut dengan reorientation. Dan sekarang ibu memberi tugas kepada kalian, yaitu yang pertama answer the question. Jadi maksud tugas yang pertama yaitu menjawab soal yang mana di situ ibu memberi cerita tentang recontext dan ada 5 soal tentang bacaan tersebut. Dan tugas yang nomor 2 yaitu make the recontext. Jadi kalian harus membuat recontext, yaitu tentang kisah kalian di masa lalu. Dan itu harus sesuai dengan generic structure sama language feature-nya ya. Lebih jelasnya, soalnya sudah ibu up di Google Classroom. Bisa kalian lihat. Dan jangan lupa dikerjakan, di-up juga di Google Classroom. Itu tadi materi kita pada hari ini. Jadi, jika kalian ada yang kurang paham, atau yang kalian catat tadi, poin yang kurang paham, kalian bisa tanyakan kepada ibu di Google Classroom. Dan jangan lupa tugasnya dikerjain ya. Ibu beri waktu sampai jam 12 malam. Di-upload di Google Classroom. Oke, sebelum ibu tutup belajar kita pada pagi hari ini, ibu akan mereview ulang pelajaran kita pada hari ini. Oke, what is recontext? Okay, great. Recontext is a text which retell event or experience in the past. And what is the generic structure of recontext? Okay, great. They are orientation, event, and reorientation. Okay, and the last, what is the language feature of recontext? Okay, great. They are introducing personal participle, using chronological connection, using linking verb, using action verb, and the last, using simple past tense. Oke, itu tadi materi kita pada pagi hari ini. Ibu harap kalian paham dengan materi kita pada hari ini. Dan jangan lupa, jika belum paham, kalian bisa tanyakan ke ibu lewat Google Classroom. Oke, jangan lupa belajar buat materi kita minggu depan, yaitu tentang narrative text. Kalian bisa mencari informasi tentang narrative text di YouTube. Oke, buat mempersiapkan pelajaran kita minggu depan. Selalu semangat ya. Oke, before I close our study today, let's pray first by saying Alhamdulillahirabbil alamin. Thank you for your attention until I see you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.